Madona! Tira, el 7, tira. Se giocano sempre così è una bella squadra. Ma per avere 8 punti. Gol. No, non ho visto niente. Madonna. Oh, ma cosa glielo fai tirare allora?